Witajcie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dziś przeniesiemy Was do świata, który jeszcze kilkadziesiąt lat temu był codziennością, a dziś jest wyjątkowym i bardzo rzadkim spektaklem w polskiej przyrodzie. Opowiemy o zimowym lesie, który wciąż tętni życiem, mimo że jest skuty lodem i pokryty śniegiem. Zabierzemy Was w podróż przez stare bory, gdzie każdy krok jest świadectwem harmonii i walki natury o przetrwanie. Posłuchacie historii o dzikich stworzeniach, które wciąż żyją w rytmie przyrody, oraz o człowieku, który wkracza na te unikalne terytoria, często nie zdając sobie sprawy z ich kruchości. Przygotujcie się na opowieść o miejscu, gdzie człowiek i natura muszą współistnieć w delikatnej równowadze. Zostańcie z nami! Julian Eismont. W puszczy, opowieści o sercu zwierzęcym. Rozdział 5. Przerwana pieśń. Opowieść Poleska. Gdy lutowe słońce uśmiechnęło się jednym z tych czarodziejskich uśmiechów, którymi obdarza tylko swoją dziewiczą kochankę puszczę, stary kogut przybył szumnym lotem na mszarne tokowisko i zasiadł z rozgłośnym grzmotem skrzydeł na wyniosłej sośnie, na tej samej gałęzi, gdzie śpiewał minionych wiosen. Wszystko dokoła było takie, jak dawniej. Śnieg tylko pokrywał jeszcze leśne bagno, które dopiero słońce powoli budziło do nowego życia swoją czarodziejską pieszczotą. W jaskrawym blasku skrzyła się śniegowa biel tysiącem żywych ogni. Modrawe cienie tuliły się u podnóża sosen. Każde wgłębienie gruntu pełne było błękitu, każda ośnieżona kępa płonęła złotem. Omszałe, osiwiałe od śniegu kłody i pnie obalonych drzew były wmarznięte w mleczno-żółte zwierciadło lodu. Zima wciąż gościła na uroczysku, ale już mroźnym powietrzem przemykały od czasu do czasu cieplejsze prądy, jak pierwsze, nieśmiałe jeszcze przeczucie nadchodzącej wiosny. Wówczas na leśnym bagnie zaczynał topnieć śnieg, a cicho, pośród lodu, szemrał strumyczek płynącej wody. Stary kogut spłynął na ziemię, rozpuścił wachlarz i majestatycznie, dumnie, godnie przechadzał się po śniegu, kreśląc na nim bruzdy opuszczonymi skrzydłami. Puszył się przy tym jak Indor, błyskając złoto-zielonym pancerzem lśniącej piersi, wzdymał szyję i dreptał gniewnie, jakby szukając rywala. Ale rywala nie było. Lutowe słońce uśmiechało się dobrotliwie. Puszcza radowała się przyjaźnie. A wiosna szła po śniegu, który topniał pod jej promiennymi stopami. I tak jak przedświt wiosenny był czymś na granicy nocy i dnia, tak ta dziwna pieśń rodziła się na granicy dźwięku i ciszy. Polały się tony czyste, srebrzyste, przypominające kapanie perlistych kropel, przechodzące w drewniany stukot, zakończone skrzypiącym szmermelem. Puszcza zasłuchała się w tę czarowną pieśń. Stuletnie drzewa wstrzymały swój szumny oddech, wspominając minione wiosny i dawne radości. Mrok sosnowej puszczy coraz bardziej przesiąkał świetlanym przeczuciem zbliżającego się świtu. A głuszec grał dalej, lecz pilnie baczył, by żaden wróg nie zdybał go w miłosnej ekstazie. Skoro tylko gałązka trzasnęła, sucha szyszka upadła na ziemię, słonka zachrapała, zabrzmiał hejnał żurawi lub kozioł gniewnie zaszczekał, wówczas przerywał pieśń. Kłapał i znów przerywał, nie dochodząc do głuchego akordu, jakby świadomy swej niemocy. Po paru dniach za starym tokowikiem podążyły młode. Zawrzały uparte, nieustępliwe walki o miejsce godowe. Głuszce zaczęły zlatywać na tokowisko po zachodzie słońca, gdy puszcza ciemniała, a jedynie smukłe pnie brzus rysowały się jaskrawą bielą w mroku. Z głośnym łopotem zapadały w sosnowym boże na uroczysku. Pierwszy zawsze przybywał stary kogut. Zapadłszy, głośno krechtał. A kiedy mrok ogarniał las, a w księżycowym, zimnym blasku bagno jaśniało jak srebrne zwierciadło z bajki, stary kogut usypiał na swej odwiecznej gałęzi. Cisza była dokoła niczym niezakłócona, tylko czasem gdzieś w głębi boru rozlegał się okrzyk bojowy polującego puchacza. Gdy śniegi stopniały, a melodyjna pieśń drozda rozległa się o świcie, i gdy leśne mokradła zajaśniały pierwszym kwieciem, pewnego kwietniowego poranka w sercu puszczy zabrzmiała po raz pierwszy tajemnicza pieśń.
Z namiętnym kwoktaniem nadlatywać zaczęły na tokowisko rdzawe głuszyce, złote miłośnice leśne. Kogut rozpoczął wówczas przerwany śpiew. Chwalił wolne miłowanie w leśnej kniei o wiosennym poranku, a one mu wtórowały. Tak, tak, tak. Gdy słońce wieczorne pochyliło się na niebie, a purpurowy zachód rozgorzał za czarnymi czubami sosen, na leśnym uroczysku skupioną, dostojną ciszę boru zakłócił głośny pochód jakichś istot. Z daleka nie trudno było zgadnąć, że tak niezgrabnie iść może jedynie król stworzenia, człowiek, i to człowiek z miasta, którego każdy krok w puszczy jest dysonansem, każde słowo zgrzytem, a każdy czyn świętokradztwem. Leśni ludzie, gajowi i urodzeni łowcy, ukochawszy dziką przyrodę, stają się z czasem jej naturalną częścią. Dwie ludzkie istoty przedzierały się bagnistą ścieżką ku głuszcowej ostoi. Myśliwy z miasta zapadał się przy tym po kolana w bagnie, klnął straszliwie, ślizgał się po układkach. Gajowy, człowiek leśny, szedł cicho, lecz za to głośno kaszlał, co wprawiało w wściekłość miejskiego myśliwca. Gdzieś w gęstwinie zaczął gniewnie szczekać spłoszony kozioł. Ludzie dotarli do starego sosnowego wywrotu. Gajowy wskazał ręką w kierunku gałęzi, na której co wieczór zasiadał stary kogut, najdostojniejszy śpiewak puszczy. Potem zaczął kaszleć, osłaniając rozpaczliwie usta dłonią. Myśliwiec dał mu znak, by odszedł. Przeklętym kaszlem spłoszy głuszca. Gdy się ściemni, niech tu przyjdzie, wrócą razem do ogniska. Gajowy oddalił się jak cień i niemal bezszelestnie rozpłynął się w ciemniejącej puszczy. Myśliwy z miasta poczuł lęk i zaczął żałować, po niewczasie, że tak lekkomyślnie odprawił towarzysza. Księżyc wypłynął tymczasem na niebo, jak złota łódź. Leśne mokradła zajaśniały widmowym blaskiem. I nagle, w ciszy tak wielkiej, że aż dzwoniło w uszach, rozległ się grzmiący łopot starego koguta, który z dziennego żerowiska przybywał na miejsce noclegu i porannych godów. Siadł z ogłuszającym łomotem skrzydeł na starej sośnie i zakrektał wyzywająco. Przesiadł się na swoją odwieczną gałąź i zakrektał znowu. Po chwili z łopotem i trzaskiem skrzydeł zaczęły przybywać na tokowisko inne głuszce. Sadowiły się, krektały i przesiadały z gałęzi na gałąź. Jednak żaden nie śpiewał. Cicha noc rozpostarła nad nimi swoje gwiaździste skrzydła i powoli ukołysała je do snu. Z zapartym oddechem wsłuchiwał się myśliwiec w odgłosy puszczy. Ogarniał go coraz większy strach. Wspomniał wszystkie opowieści o bandytach, wszystkie baśnie o upiorach. Las stawał się groźny i pełen nienawiści do intruza, który śmiał wedrzeć się do jądra gęstwiny. A leśnik nie nadchodził. Tymczasem zupełnie się ściemniło. Bagno w księżycowej poświacie zaczęło jaśnieć niesamowitym blaskiem. Myśliwcowi włosy na głowie stanęły dęba z przerażenia, gdy usłyszał ciężkie kroki i chlupot wody. To nie były bezszelestne kroki leśnika. Kto idzie? Zapytał drżącym głosem. Ale odpowiedzi nie było. Człowiek poczuł narastające przerażenie. Ciężkie kroki zbliżały się ku niemu. W przesłoniętej mrokiem gęstwinie niemożliwe było dojrzeć, kto nadchodzi. Bandyta! Pomyślał myśliwiec, po czym zawołał. Stój! Bo strzelę! Odpowiedzi znowu nie było, więc strzelił. Coś ciężkiego z łomotem upadło na ziemię. W sosnowych czubach rozległo się łopotanie skrzydeł głuszców. Stary kogut na dźwięk strzału zbudził się ze snu i, łomocąc skrzydłami, odleciał ku spokojniejszym ostojom. W ślad za nim poderwały się inne głuszce, znikając w mroku czarnej puszczy. Myśliwiec stał bez ruchu, tamując oddech, oczekując, że na odgłos strzału przyjdzie leśnik, który zapewne się zgubił. Ale czekał daremnie. Leśnik nie nadchodził. Czekał całą noc, całą długą noc. Aż powoli w jego głowie zaczęła kiełkować okropna myśl, którą odpędzał jak jadowitą żmiję. Zabiłem człowieka, myśl ta stawała się coraz bardziej pewna. Leśnik nie nadchodził, więc leśnik zginął. Został zabity. Przez niego.
Stał się mordercą. Zbrodniarzem. Włosy stanęły mu dęba, a zimny pot zgrozy zlał mu ciało. Nocą w lesie działy się straszne rzeczy. Jakieś krzyki, jakieś jęki, jakieś śmiechy. Nasz myśliwiec osiwiał z przerażenia. O bladym świcie ruszył w kierunku strzału. Na ziemi leżała krowa. Zwykła, zabłąkana w lesie krowa. Zaś na uroczysku dalekim, gdy rozbrzmiewała melodyjna wrzawa żurawi, trębaczy poranku, gdy cietrzewie bełkotały z mszarów, a słonki zaczęły chrapać i poświstywać nad olchowym smugiem, stary kogut, nasz stary kogut, rozpoczął na nowym tokowisku swój śpiew, niepowtarzalny jak sama puszcza, głoszący pochwałę życia, lasu i wolnej miłości. Głuszyce, wiecznie spragnione pieśni, rdzawe miłośnice, wtórowały mu zgodnie. Tak, tak, tak. A wiosna, choć nic nie mówiła, myślała to samo. I to już koniec dzisiejszego odcinka. Dziękujemy, że dołączyliście do naszej podróży po zimowym lesie, gdzie wciąż można usłyszeć rzadkie dźwięki natury, takie jak pieśń głuszca. Niestety, świat, który dziś opisaliśmy, jest coraz bardziej zagrożony. Gatunki takie jak głuszec zmagają się z rosnącą presją ze strony człowieka, fragmentacją siedlisk, wycinką starych lasów, a także wzrastającą liczbą drapieżników. Każdy z tych czynników przyczynia się do stopniowego zanikania tego majestatycznego ptaka z naszych krajobrazów. Zastanówmy się przez chwilę, co tracimy, gdy znikają takie unikalne stworzenia. To nie tylko strata dla przyrody, ale także dla nas samych, dla naszego duchowego połączenia z dziką przyrodą, które od wieków było częścią naszego dziedzictwa. Czy możemy zrobić coś, aby ocalić te bezcenne fragmenty naszego świata? Zachęcamy Was do refleksji nad tym, jak możemy przyczynić się do ochrony tych delikatnych ekosystemów i ich mieszkańców. Dziękujemy, że byliście z nami. Już wkrótce wrócimy z kolejną opowieścią, która, mamy nadzieję, znów Was poruszy i zainspiruje do myślenia o świecie wokół nas. Do usłyszenia!